Balong! Agpautang ka man ti Red Horse, Maisa. Oh, nabartek ka yan. Angkol, nabartek kan. Anak agpapautang angkol, lalo no nabartek. Ngamen, nabartek nga umutang, agami siya kabigatan. Ay no siya, Balong. Oray na barte ka. Amok ti utang ko. Sabay ka na, Maisa. Maisa. Sige, angkol, itkan ka, han mo nga liplipatan Wan, Balong. Ikan na kon. Sini, angkol. Nagpay, Balong. Madagta na yung kulon. Bado na palang adya kalman, adya bado na. Di pinagsuksukat. Balong! Nga di, angkol. Diyos kan ice human, Balong. Natin na, angkol. Tini, Balong. Bayad ko na eh. Ay, angkol, ang samat malagip mo. Apay, niya aji ka di, Balong. Ako mo talaga malagip ko. Niya aji bagbagam niya. Mangkol, sa tama di ka kapautangan di kalman, kaamok latan nga gaminisa ka. Awan talaga malagip ko, Balong. Muta ka kanya, kalman. Red horse. Ay, kasiya, Balong. Sige, Balong. Bakam tabayadak to no agsahod na. Kya. Ano ka ba sa ako, angkol? Ay, agbiro kag pa ati trabaho, Balong.